Rong Arak Ronghang Rongbong along Pinpo Arani mate Rongbang Sokthon pu aron pen Rongchecho Lindok aphan Kronjang Chingrum Amei ahin pen karcho ajaimek kedengpon. West Bengal lapen Bangladesh alongri along tomon arve mate Remal Cyclone kevangji angring thepik. Borpung Arlong Uti arong arat atum tovar kave pen ajok rat kacheleng kesung kachetong nang. Rong Arak Ronghang Rongbong along Pinpo Arani mate Rongbang Sokthon pu aron pen Rongchecho Lindok aphan Kronjang Chingrum Amei ahin pen karcho ajaimek kedengpon. Lasonsi kedamtang arni phai 26 arni Rong Arak Ronghang Rongbong along Pinpo Arani mate Rongbang Sokthon pu aron pen Rongchecho Lindok aphan Kronjang Chingrum Amei ahin pen chepatirpi ponsi karcho ajaimek kedengpon. Rongbang Sokthon pu aron lake hako Karbi Recho keplangcheng penta aron do. Lasi Kronjang Chingrum Amei ahin pen kongchunbang Sar Harsing Teron, habe maiphu Sar Rupon Sing Teron, alanglitum ahin pen chepatirpi ponsi Ronghang Sokthon aron ateng pen bangso ajaimek dengponlo. Labangso amei along maiphu Rupon Sing Teron ahin pensi mei charipon. Bangso along Rong Arak Ronghang Rongbong Karbi Recho Longsing Ronghang chetongdun. Lapen thu lakha 20 Baithalangso MLA akehai Rupsing Teron alanglita chetongdun. Jiroi, sarpi sarpo, risomar sarmar okorjang, Kronjang atum do-an sok mantung inghor kraisi Rongchecho Lindok ahongjai mate aboha palesi sokjang tangka maha poho sator manpeng kedo karcho ajaimek dengponlo. Hako pen aporom puthi ingthumsi bangso ajaimek ingsamjin pen pachunponlo. Tangte non angton pen MLA akehai Rupsing Teron lapen Longsing Ronghang Karbi Recho alanglitum kaningjepon alamthe penle arjupon sinang. Teron, isi a-committee pen abangsi, isi committee structure abangke, la nangkok. Pu nangmo, kisi klang pu hai, ati pi bang pi structure si di ma, longri amei ma, pu havar amei ma, pu mo na, pu la. So pen pi bangsi klempon abangke, ningkan mata chingvaipon gitu nangkok. Sing chingvaipon ateng pen, itum Teron ason anophum dak Rong Arak along kedo Rongkhang punon, Chinthong punon, Amri punon. Ba pudam nang Socheng Dhenta punon, laso kan siang bong. Ko-ansi itum anophum itum chirung pen. Anophum pusi aji, isi amenu lo. Laso menu pen abangke kelok pensi itum lake kapachun ponji aphansi klem lo bang aphan chiki chip pen. Media botong pen ha, Kronjang Chingrum Amei thu pen kardom nangpajirlo. Pini ahok pen program bate kam angdeng abangke itum Kronjang Chingrum ahin pen ithipon abangke itum Teron nohum sok ari chodo Rongchecho Lindok kelang aphan Recho Arani hoksi itum pini itum chirung cheret pen wan ason ke pajirponlo, isun nang kevangji. Pini ason dak thak ke itum Tisik Kedang pen Nehru Majong pen ke Amri Melong pen Kangchelang pen Kronjang Chingrum Amei kai ateng pen itum keklempon thek pen lapen alangphan anso non ephrang manpeng ipithagi aphansi itum tisik nang elam aphan chong. Nelitum aphan Kronjang Chingrum Amei atum nelitum Rongchecho Lindok, Rongchecho Lindokpi aphan nangkarcho neli ning sam-olo. Nelitum atumi pen Tisik Kedang ason tove ta tirim chingduklo, lata bukan mesen, padap ta sangkar chelanglo, lata mesen, lasi Kronjang Chingrum Amei atum aphan ta neli ning aklong pen choro-iklo. Amatsi neli abang dang kevang thujilang anta alangtum la ansose alon nangpipo pusi nangrappo pusi neli ta ning ingsamponlo. Amat lapu-ansi neli ington-ikpo. Itum korthrok, itum arni keme, itum arni keme arni Kronjang Chingrum Amei pen patirpiponsi pini neli Rongchecho Lindok kithi aphan pen neliphan Rongbang Sokthon amei pamanponlo. aphrangsi pini meiphu, Kronjang Chingrum meiphu, mei charipon meiphu akhai, lapen sorkari sorkamang akethelo, ilitum 20 nong Baithalangso LA constituency MLA akhai Rupsing Teron, lapen ilitum artu phli pen, mate Karbi akhei pen, ilitum arecho, Karbi recho akhai, lapen anuttin aphan jongpon-edetpo. Sonsi Borpung Arlongvoti lapen Langlokso arat atum aningkan ningkan sitame tovar lapen dolong nangpiji mene pu pen non kacharibom BJP sorkar aphan choton pronglo sita BJP asorkar ningkan 10 pleng-etlo sita Borpung Phonglangso alangroi langthe langpleng sita saijokje dolong kave ajoine ekeng pensi langroi keparnanglo lapen tangka kedo atum ke chek aphan pensi cheparponlo. Athe tovar kemesen kave lapen dolong kave pen ajok akhelo pen beha bepar nangkachoklem atum ta kevangji aphan anta kesung do. Lasi inut beha klembangphu pen kaningjepon ateng ke neli inutvet kematha ke laso atovar ke nangselam pivekpo puke ning kethe ave. Inut beha klembangphu lapen hadak kedo prong arat atum pen chethanpon rinti. Tangte Karbi Anglong angkang arlo atok ano along sitame kachingthur amo le-etlo pu lake kachingthur amo loma? News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Non laso alangpi along kepardundun kaita lapu loma? Neli par kali. Osomar si par. Sita nangli ta pardun kepardunbom de. La bai he pute la non ason he. Barikha pi ta lason loklo ke? Lapu loklo. Ante la ehum along la kepardun anam ko-ansi nanglitum ke-etlo? La langthe bilo langthe ahut pute 30 toka, 40 toka. Anke la non kan lang dihek pute 20 toka. Ta, ta, choro. West Bengal lapen Bangladesh alongri along tomon arve mate Remal cyclone kevangji angring thepik. Lasonsi non barla apor ahut hagor mate langroi akung kedo arat atum kachere akenangsot binonglo. West Bengal, Bangladesh lapen Assam alongri along sitame tomon arve mate Remal cyclone kevangji angring thepik. Lasonsi Nijang Karbi Anglong along sitame tomon arve mate Remal cyclone kevangji angring thepik pusi IMD atum ahin pen than pachinipon. Tomon abang kilometer 20 an ajak tomon arve theji lapen ghonta 24 an tomon arve jangji pusi than paklarpon. Lasi Nijang Karbi Anglong along kedo arat do-an aphan sitame DDMA, District Commissioner cum Chairperson atum pen than pachinipon. Karbi Anglong Diphu angkang arlo non malom kephang ok parpik pen ajok rat atum kaningri hangjo-an pinlo. Lasonsi pirthe along ke thengpi thengphang, dongchan langroi langjeng, sangti lapen arlong jongsi ave pulote ili monit lapen marat mareng atum sitame kopusonsi kedo unpo lapen kereng unpo. Sonsi thengpi keplak lapen langroi along machinery pen sangti kephur lahai jongsi ingtonte pulote pirthe along kedodun aphan sungpik hangjangpo. Karbi Anglong along forest mate thengpi thengphang lirsengsang abolon dolo. Bonsita pini arni anke Karbi Anglong along thengpi thengphang kevirji angring thepiklo. Sonsi Diphu ahithi along arni keso parpik pen ajok 38 degree Celsius an arni soponlo. Tangte komatlo kechokche ke? Kechokche ke nangli pen nelisi kechokche. Pi apot ma pulote ilitum thengpi thengphang, dongchan, langroi langjeng anta inghon thekthedet apotsi pini arni lapuson nangmandetlo puta penang an arat atum chethanpon rinti. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong.